Бесаполітэн. Піць залпам — гэта сексуальна. О, колькі ж там было бляскіх лесарубаў! Ажно да дрыжыкаў. Прытрымай троху свае трыжыкі. Хача! Дзетка, бо адгадай, што ў нас будзе ўвечары? Не смей заканчваць свой брудны калямбур пры мне, Моксі. Акром таго, я фуджу сёння. Пойдзем у новую піўнушку за вуглом. Насамрэч, сэр, у нас сёння гадавіна шлюбу. Таму я вяду Мілі да Озі ў колца пажады. Озі, не можа быць! Туды ж не прабіцца! Так, ну, я планаваў гэта даволі доўга. Моксі! О, давайте не будем. Прабачце, сэр, можа, іншым разам. Не, усё файна, я магу пайсці з вамі, дапамагу адсвяткаваць вашу сумную манагамію. Не, бронь толькі для нас. Ага. Толькі нас. Угу. Значыць, без вас, менавіта што вас там не будзе. Апрану што-небудзь прыгожае, урэшце такая нагода. Убачымся пазней, галубкі. Расслабься, мілы, не дай яму спаскудзіць настрой. Пойдзем дадому і адмыем кроў з адзежы. Ліфт 666 адпраўляецца ў пажаду праз 5 хвілінаў. Так, гэта Луна, хто б ты не быў, валяй. Гэй, Луні, хацеў паведаміць, што затрымаюся дапазна. У мяне ўвечары штосьці важнае. Чакай, малыш, у цябе ёсць бронь? О так, я з тымі двума. Гэты клуб толькі для пар. Чаго? Няма спаткання, няма броні, няма ўваходу. А, ведаеш, у цябе вельмі прыгожыя вочы. Татачка. Ебаны ханжа! Чаму ты не кахаеш мяне, Алехандро? Як я разумею, Габрыэла. Алло, вітаю, Бельгіці. Толас, гэй, ты... Бля, не занята сёння? А што? Можа, хочаш сёння пайсці са мною ў клуб? Ты запрашаеш мяне на спатканне, Бліці? Я так, мяркую, нешта такое і адбываецца. Як хутка дойдзеш да пажады? Буду праз 20 хвілін. Добра, цудоўна, убачымся. Убачымся, Бліці. Давай, давай, давай. О, Бліці. Я тут. Вау. Крыху перабор, не думаеш? Ну, я проста хацеў выглядаць прыгажэй для цябе. Гэта ўсё ж наша першае спатканне. О, так, мяркую, што так. Зноў ты? Валі, засранец! У нас праблемы? О, чорт, прабачце, ваша мосць. Прашу, заходзьце. Ого. О, не. Не, то бок так. Ого, Бліц. Як гэта рамантычна. Чаму гэта ты вырашыў прывесці мяне сюды? А, проста падумаў, што мы тут павесялімся, разумееш? Папаліся. О, Бліц, на што ты глядзіш? Да ні на што, добры адказ. Ці магу я даць вам? У сэнсе, ці магу падаць вам напоі? Так, магчыма, нам трэба крыху віна. Ты хочаш чырвонае ці белае, Бліц? Ці можа шампанскае? Так, пляваць. Давайце ўсе тры. Чаму не? Дык, Бліц, як прайшоў твой дзень? Га? О, добра, думаю, забілі кучу барадачоў. Гучыць весела. Як ты іх забіваў? Як? Іх там было шмат, таму кулямі? Пэўна, сапраўды. Дык чаму ты нарэшце запрасіў мяне на спатканне? Шаноўнае панства! Бачу сёння некалькі сексуальных твараў. Вітаем, вітаем у УЗІ! Месца нумар адзін для розных нездаровых вычварных фантазій. Для ўсіх вас, вычварэнцаў і вычварэнак. Да нас далучыўся сам Асмадэй. Ну ж, пакажыце яму сваю любоў. Ён сказаў Асмадэй? О, блядь, не. Толькі не ён. Я адзіны непаўторны Фізаролі. Некаторыя могуць ведаць мой хвацкі блазнаў твар праз шматлікія копіі цацак, якія раскінутыя па ўсім пекле. Цудоўна распрацаваныя самі ведаеце кім і рэбрыстыя для вашай асалоды. Сёння для вас выдатная праграма Веросіка Мэйдэй, Вільготная Мара і Сквіртуны. Але пакуль усе разаграваюцца, у мяне для вас жартачка. Хтосьці з вас чуў пра заваруху, што адбылася ў Лулу-Лэндзе? О так, вау! Скажу вось што, хачу паціснуць руку шалёнаму сукінаму сыну, які вырашыў спаліць гэтую гаўняную недафраншызу, а потым заехаць яму па храпе, бо я вельмі расчараваны. Той роба я прыносіў больш грошай, забаўляючы дзяцей, чым тыя, што мы прадаём для вашых забаваў, калі разумееце, пра што я. А, я ведаю, пра што ты. У мяне такіх чатыры. Добра, трымайце яго далей ад мяне. Таму, не губляючы часу, наша маленькая свежая прэм'ера. Маленькая бесянятка прама з колца гневу, сустракайце Моксі. Чамусьці без сцэнічнага псеўданіму. Усіх вітаю. Вітаю. Дзякуй, што дазволілі выступіць. Гэта гонар для мяне. Хутчэй, дружа, спявай, хлопчык, кажу, кажу. Гэтая песня для маёй прыгожай жонкі, сюрпрыз на нашу першую гадавіну. Кахаю цябе, Мілі. I love you more than the brimstone loves the fire, more than Beelzebub loves her bub, more than a maggot loves gangrenous stubs. You make my spirit sing. Yeah, you make me glad I live in hell. Our love is a story sweet to tell. Yeah, you cast a special satanic spell over my heart. Love is a journey we decided to start. Yeah, I hope we'll never ever be apart. I love you, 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 I love you. You singing love songs in my lustful lounge. Ozzy's ain't the place for sentimental sounds. What you expect from a proprietor like us? Your demon host, Osmodius, the embodiment of lust. Give me a thrust. You show me some love. From the groin to the bust, in desire we trust. In the house of Osmodius. Труба, ха! Little imp, you came here to sing your serenade. Perform your feelings on a velvety stage. Well, we got a saying that's popular in these parts. Only little bitches strum the strings of their hearts. You wanna hang around this lustful town? Ditch the lovey-dovey before we knock you around. Here we sing about wants and desire. Depravity, savagery, loins hotter than fire. So give me a thrust. Show me some lust. From the groin to the bust, little imp, you just must in the house of Osmodius. Come on, sing us a song. Make sure the subject is getting it on. Make it graphic and tactically loud. Be sure to rhyme thong and schlong. Go ahead, your mic's on. I want to Так, чого хочеш? Анал, золотий дощ, бандаж? make gentle love to you. With a lip dick imp, you're really killing the vibe. Get a load of this dweeb and his unsatisfied pride. Гей, я шмат разоў бачыў іхныя перапіхоны. Што? Бліц! І шчыра кажучы, у іх нават місіянерка выглядае адносна захапляльна. That Blitzo to your show in your face. Hey, everybody, this guy's a total disgrace. Some nerve you got to comment on a relationship. Last I checked, your love life is a pile of shit. Oh, Blitzo? I used to date. А, Віросіка, і ти тут. A stroke on my plate. Yeah, but when it was my turn, he did no reciprocating. A selfish imp in the sheets, and just as bad in the streets. A reckless, heartbreaking freak. Who's that at your table? Is your data demon Prince? Stolus, is that you? Are you sleeping with an imp? My dark lord, how the mighty do fall. You used to have a smoking wife, a kid, you had it all. I hope you didn't give it up so you and him could get it up. You sold your life for a thrust. Now that's the spirit of lust. Grab your groin or a bust. Prepare to get your hair mussed. Pretend you don't see that crust. Hop till you jump to the dust. In the house of Ты штосьці спрабаваў праспяваць для мяне, Мокс. Так, спрабаваў. I love us. I love us just the way we are. Don't have to pretend to like to do things we don't. I've always got you around to laugh at my stupid jokes. I'll never take you for granted. I'll always give you my best. And if you can offer the same fate, we'll handle the rest. 'Cause I love you. 'Cause I love you. А ведаеш, гэта была памылка. Давай проста сыдзем. О, добра, вядома. О, толькі паглядзіце на гэтую мілую сцэну. Мяне зараз званітуе. Пайшлі нахер. Дзякуй табе за запрашэнне. Нягледзячы на ўсё, што здарылася, мне спадабалася бавіць з табой час. Ага. Ведаеш, у мяне дома ёсць трохі віна, Актавія на выхадных у маці, таму мы можам. Я не буду сёння цябе трахаць добра, я зусім проста. Я зусім не ў настроі, Столас. Можам пагаварыць, ці паглядзець фільм, ці можа паабдымацца. Столас, не рабі выгляд, нібы ў нас ёсць штосьці акрамя твайго жадання патрахушак. Добра, ты ўвесь час ясна даеш гэта зразумець. Але я проста не магу сёння. Добра? Прабач. Добра. Добрай ночы, Бліц. Добрый. Текс паклікаў на вечарыну, буду позна, не чакай. Пераклад да гучка студыя кавярня.